أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahumma, ya yo kama. A wurene ya Allahu, ya ke ga boguno, nahawuntuwanon ti mimu muawwidun an ya. Mimu ke yan paraxi ya ke batte. Ya Allahu, ya ŋantono, Allahumma, i su wa ni wure baane. Ya in kama. Hawwin barda shita'i. An ga na mulle ŋaxati mulle, an ga na nawondi, ala ibadika almustad'afina, an komo lampunton kamma. Bardun ne mulle ke xotte ɲimiya, ashita'u ne mulle ŋaxati. Alla de shita'u ko Qur'ane noxo, a de bardu ko a noxo. Bardu, a dali a ti, haza mughtasalun baridun, kene yanqi jiya, wanqi jiya a mulle. Wa sharab, a do miniji. Shita'u a de ko, a dali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a ti, rihlata shita'i, iyo, mullen paxati ndege, Makkanko ga ɲi terene, Shami do Yamani do me naxa. Wa sayfi, a do kine, rihlata shita'i, mullen paxati, a do mullen ŋaxati. A dege. Iyo, hawwin barda shita'i, an ga na mullen ŋaxati mulle na a nondi, kimbakati a mure, o kuti mule, i kunti muraye. Na nondi, ala ibadika almustad'afina, an komo lampunton kam. Tege komo beni ga Europe taxen ŋa, terendun ga maxa fe, o la meɲi ke tun. Lampunton ŋa Europe wa, i wa Amerique ya, fofo geni xo kinxen na, i ga tini Occident, tubabun xanne, Canada ni. Mullu xore ɲane. A ga golle saxa Alla komon ŋa, a bure ɲan de. Alla dali Qur'ane, dimma kebe, i ga da Nabillahi Ibrahima sedi na fita na gulla yimbe noxo. Alla dali nanti, qulna ya naru, o dali nanti ya yimbe ke, kuni bardan, ɲa mulle, wa salaman, a do kisiye, ala Ibrahima, Ibrahima kamma. Tafsir gumun ta Alla ga ti bardan mulle, a ga yille dalini nanti wa salaman a do kisiye, amma na soninkan xanne i ti fantanŋen tini ji, xa ma ti jinte. Iyo mulle, xa ga na ɲa mullu buren xa yi, a yi fo torono Ibrahima yi, ke ɲa na Alla ga dali nanti wa salaman a do kisiye do tange mulle. Amma xa ɲa mullu bure. Iyo, mule, a ga na xoto nan dangi, a ga golle be ɲaana tege komo a bure ɲan de. Musa, waxati kebe, a ga duguta gollen ŋa, Nabillahi Shuaibu da, falamma qada Musa al-ajala. Bire be Musa ga da waxati ɲama, sati xempera kutunte be a ga gollini Shuaibu da, a ga duguta, Ibn Abbas ti sino 10. Wa sara bi ahlihi, a tere ti yexi yaxare, a daga gilli Madiyana, nan daga Misra, debe be a ga ɲi ga wuruno nan boguno. Firawuna di jaman ga ti mi ga de kari. Kille ra'a nara, a da yimbe wori, i ta waxati mullu xore ɲaɲi Musa di yaxen ŋa mullen xempa. Iyo, ke ɲa ni Musa ga ti, i na daga kati yimbe ke, mi do yimbi moɲo na ri kataxayi, kimbakka xane yimbi ɲoma. La'alli atikum minha bi qabasin. Suratana bi shihabi qabasin, ti yimbi moɲo, yimbi ɲoma. Kimbakka ti moɲo, kinxenna ti ɲoma. La'allakum tastaluna, tukati ku xa ku xana taxamu. Kinxenna ntini taxamuye, kimbakka ti na du towondi. Na gurdani ɲimmuntaxu meyi, yimbe nga ye, tege komo nga tintone, mullen paxatin do mullen ŋaxati, an ga ndu towondini. Awa, Musa xeerin pa gari ke ɲa yi. Arjanna dunko, i da Alla ɲaaga, Alla da ɲaŋi da laxiyama kota Alla dali nanti, arjanna dunko, لا يرون فيها شمسا, i nta kiye walla, arjanna ke noxo, kiye be ga tono nan buro i kamma, ni feten katu na tawondi. ولا زمهريرا, i nta mullu bure walla, mulle be manga toxo singirni, an ga korokollo mulle maxa. Iyo, nan korokoro, kin baka xanne, nan korokollo, kin xenna xanne mulle maxa. Mullu xoore ɲaani Europe wi noqu ga nta sere be maxa a xote ɲaani. Yigu xase yogo ti, a ti soninkon ti wuyi ɲanxoto wuyi noqu, a ti xa Europe ke wuyi noqu ɲanxoto wuyi ŋa. Tampiye, a do lixiye, a do deguye, kayiti ga nti be maxa, konpe nta maxa. Adamarenmu yogo yi no, midi korenga wuyi do bedde ŋa. Konpe ga nti maxa, mulle ŋa xati a xote, a degunte, a lixinte. Iyo, nkama an ga na mullen ŋa xati mullen nondi, an komo lampunton kamma, bawono Musa yinme da Alla ɲaaga i ga kisini mulle, a ti tukkati ku, i do peut-être xa ku, i do yimbi moɲo nari, yimbi ɲoma, peut-être xa na taxamute. Iyo, Alla dali xadi ŋa, nanti, awa, i de yimbe ɲaxana ŋa, i de jaxe ɲintu, jaxa yintu, xa gi ɲaana dorokoyi, فيها دفء لكم. Mullu bakke ga xa danŋa, a ga xa taxamundini, na xa feten tondi. Afrique climatiseur xoro ɲaana dono ŋa, i ga nta sere be maxa an tampini jebere ŋa do lixiye, a do deguye ndo bitte. Mais yere xa, Europe ni, sauvage ŋa nta maxa, a nan tampindini, a gan degundini, a gan kabana xenxo ŋa, mullu xote, Alla nta xenxen. Yo, amma Alla wori ba, ke ɲaani adamarenme, yogo i fo yogo natana, yogo xa i fo yogo tana natana. Sugana yogo ti, يتمنى المرء في الصيف الشتاء. Adamarenme kine ŋaxati, kine mpaxati, a na mulle ɲa natana. فإذا جاء الشتاء, mulle ŋaxati ŋa na ri, أنكره, a na na kariku. An taxa xa mulla. في كل مكان, dingira su, nkama an ga na tampinton kisi, sere be ga jebere ŋa a do futte, Alla ga na an cire bagay nan kisi. Sere be ga mullu bure ŋa xo Europe ni moxo, Alla ga nan xa kisi. Mulle ke bure ɲaana ga na xoto, ay wattu litini, ay pumo ŋa tellitini, nan furtun bonondi. Ay wattun tanani litini, kun gobo gobo i tuyinto. Arna kisiye ɲa silami lemmen cura. اللهم, yayo kama, أنزل دفئك, an ga na an taxamu fo, an mullu bagandi fo, ke ɲa doroko sire ba, a ɲa sauvage ya ba, a ɲa fo tana ba, an ga na yanqandi, ورحمتك, a da nema, على كل فقير, fuqare su kamma. Faqirun ne manne, a bogu faqara. الفاقرة, xodon xotte ɲaani. وجوه يومئذ, yesoni be lexiyama kota, باسرة, i sunonto, باسرة, i sunonto. تظن, yesoni kuye jikki, أن يفعل بها فاقرة. Nantino xodo xosoye ɲa deberini tiya. Ke ɲaani fuqaraxun toxo, mbogu xodo xosoye, تظن أن يفعل بها فاقرة، فاقرة. Xodo xosoye. Fuqare mulle ŋa na ri. A xodon xosonte ɲaani wuyini noxunta maxa. A saxa minnayi, a wuyini minnayi, a tumana minnayi, doroken nta maxa a ga rondini. Iyo, mullen ne fuwayi, a ga na kiɲe, a surumadu ŋa nta maxa, an tampini, an ga lixini. Tege komo yogoni tampinto ɲa de. Maramu, Europe taxe, fuqaron do tampinton do lesemanto, a do degunto, kayiti gumun ni haqile toxiya. Iyo, i ni haqile toxiya sirinŋa de. Dunane yille yille ɲayi. Xumbene kayiti gumu wani kuxayi. Xumbene nationalité gumu wani. Soro manne menen no ŋa lenki. Nationalité français ngi jiba ŋa. Carte séjour sino 10 a gi jiba, Paris kayiti, Espagne kayiti, Italie kayiti, Allemagne kayiti, Amérique kayiti, Canada kayiti, mullen jamanu yani kuyi. Ku kama ni ga soxu do beddunŋa. Wuyi noqu game ɲa i tanpinto. Nkama an ga na nema ɲankandi fuqare su kamma, xodo xosonte su kamma, la ma'wa lahu, sembe noqu ga nta da. Ma'wa niya Arabin xannen xotte, an ga daga dingira be, a ga n pasanda an ga giri girira be, giri noqu be. Kin bakanti girira, kin xennati giri noqu. Yusufu faba, i ga ɲi debe, i ga tanpiye, i ga daga kati Yusufu kota kebe, a faba do a ma a da a xini, awa ilayhi abawayhi, a di sarnun kiɲa duwa, ma'wan ni an ga daga noqu be, a ga n pasanda an ga giri girira be. Iyo, wa fasilatihi allati tu'wihi, a da soro ku beni i ga kiɲana duwa, fabanka dunkonu i ga sembene duwa. Iyo, sembe niya, an ga daga noqu be, a ga n pasanda an ga giri noqu be. Iyo. Fare sallallahu alayhi wa sallam, Makkanko gede tanpindi na toro, na muru nanti mi gede keri. A yanqa dingira a ga muxu nonŋa. Iyo, a ga daga Madina, Madinanko Alla di jakki, walladhina awaw, ku beni gede faren kiɲa duwa, na sembe duwa, a ga daga dingira be a ga n pasada, a ga ɲi noqu be i ga torono na tanpindi, na degu, na lebu, na roxo, iyo ku beni awaw, i gede faren kiɲa duwa, wa nasaru, a do i gede dema, i xoyti ku Madinanko da al ansaru, Alla dinan demandano, Alla xe faren demandano. Iyo. Duna dun bire ke hinne yan. Alla da soro jakki, i ga mumini ɲigandini, i ga tanpinto ɲigandini. Ina, wa yut'imuna ta'ama, a do kuncara sirwane yigande ɲigandini tanpinto ŋa, ala hubbihi, yigande ke xanuyen kamma, liŋi meni da i na yiga, me i na begi raxe na kini tanpinta tanpinto, nanto ku xoni ga na ro i na mbogu, o wa me kitta, me a kite ra ntaxa kun daxa kun na raga. I na i ledu toxo, i sondommen di nene ŋure, i na ti, innama nut'imukum li wajhillah. O ku naxa yigandini talla jati ɲa da wajihi, Arabin xanne, Arabun ne yeso ɲa dorno, i na ti a yeso li. Soninkon ne in kolla ɲa dorno, i na ti kati a yimme ri. I ga ti li wajhillahi, a soninkan xanne, Alla yimme da. Alla yimme bane da jati. Alla yeso nda. Me xa digame ke Alla yeso, an toxo adamarenme ɲeso moxo. Na ko, komi adamarenme ga na digamunu, o ga digamunu me da haqqe be, qualité be, none be, Alla digamunu da ŋa ke ɲa yi, an ti noxo adamarenmun pilli a fay digamunu me da. Bire kene kunduɲe. O na xa yigandini Alla jati ɲa da, mumini kuwani ken kono. I na i ledu toxo xali nanti, la nuridu minkum jazaan, o kunta tugadi murunu gelle xay, wala shukura, a do kufande do tigande. An ga na fo ɲa seren da, an geri ɲa ti Alla, hara kaman ga ma tu an da maxa nimisi. An na Alla tiga nan ta Alla kebe gedi ɲa goliɲaŋana, ma soron gedi mpisiri ŋa Alla xo i ga nta tuninda, keni xeeri yo ga nda Alla an tugane. Yonkin na maxa butu. A gida Alla na xan bonondi nanti nde ke ɲa kati da, a ma tuŋinda. Nde ke ɲa kati da, a minna wari tey. Nde ke ɲa kati da, ŋa ɲa jiki n toxon nan bogu haqqe be, soron na tu, i ma tu. Iyo, yonkin nan gaba ga melini ke, ken toxono, an gere fon xalisi nda Alla da maxan palle fay. An nan cimme do ke aye, mumini nde ko kundo aye. Allahumma, yayo kama, rahmatuka, an nema, an ga na ɲa, billaji'ina, ti sembano, laja'a, Alla ga dali nanti la malja'a, sembe ra nta, laja'a ne sembe ɲa, a do xalife, i ga ti asile. Ku beni gede asile demande, sembe na li xalife Europe soronŋa, i tanpinto, mulleŋiya, i lixinto, i degunto, an ga na yirameriya, an ga ni suturi. Fi mukhayamatihim, i xaymeni ŋure, i tantani ŋure, i tillisini ŋure, i ga taxunu tantani be do tillisini be wure. Tanpiye be gi kamma, adamarenmen di kore, a ga tanpiye wuyi ranta maxa, wuyi noxunta maxa. A ga girinan xenne, mullu xote, ma ga da adamarenmen kittun kawandi. Arna Qur'ane famiyen kini nke daga kuncu, arna sabu sere ɲi nke daga kuncu da, Legari moxo sire, sutura, xeeri, Qur'ane famiyen kiti sire, wuri do yonki sa, arna ɲinke, ado Soninkara suda. Arna xeeri ɲa silami lemmen cuda, arna xeeri ɲa. Arna xeeri ɲa, arna sutura ɲa, arna daga kani ɲa, arna wure wutiye ɲa. Arna xeeri xoore tago da xada. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.